أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Lansong Konkee la forumoo, forum number 1, number 2. Assalamu alaikum, Gambiyanoolu. Assalamu alaikum, Professor Sanyang. Assalamu alaikum, Jareka. Assalamu alaikum, Anna Sise ɲolu. Assalamu alaikum, DJ ɲolu. Assalamu alaikum, Gambiya diŋolu muumeo bee, m be ali kontoŋ na, Ala maŋ na ali so la kayira la. Nte le mu Lansong Konkee ti, Dinkiliŋ Baafula. Bala jaatoo le maŋ bambaŋ, bala jaatoo le maŋ oraati, n faamata diyaamoo la. Kambiyankoolaalu bee ye a kalamuta ko n faamata diyaamoo la. Bari n naata futa ali ma ka ali kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, ka a fo ali ye, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. M be Kambiyankoolu kontoŋ na, m be UDP-nkoolu kontoŋ na, m be Gambiya diina buntonkoolu kontoŋ na, misilimoolu m be i kontoŋ na, m be kiristanoolu kontoŋ na, m be Rawtal Majilis kontoŋ na, m be Sibril Islami kontoŋ na, m be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, Gambiya diŋo bee kewu. Lansong ko leŋ naata ka futa ali ma ka ali kontoŋ. N na programoo ka naa moolu kontoŋ, m be Kamara Baa kontoŋ na, Kamara Baa m be i kontoŋ na baake. M be m baamaa kontoŋ na, Madam Sise Kinte, m be i kontoŋ na baake, i niŋ Nancy Jaata ɲolu muumeo bee, aniŋ Bakaw muumeo bee, aniŋ Imaame Sonko ɲolu, ka taa m baamaa Rohi Maliki Lo ɲolu, ka taa Honorable Umar Keba Masi ɲolu, ka taa m baamaa Jakon Fofana ɲolu, ka taa m baamaa Aja Binta Dramé Amerika, aniŋ Aja Binta Ture Daranka, aniŋ Alhaji Keba Kinte Kombo Lamin, aniŋ Kiyantankulaar saatewo bee, aniŋ Jaay Manankasi. N naata futa ali ma le, nte le mu Lansong Konkee ti ka futa ka naa ali kontoŋ. M be Gambiya bee kontoŋ na, kumoo be siyaariŋ, kumoo be siyaariŋ. Bari Gambiyanoolu a ko wa, nte Lansong Konkee nte a ko wa, n ɲaa ye baanendiroo meŋ je, n ɲaa ye nendiroo meŋ je, a warata baake. Bari hani bii, i be a kaŋ, bari a maŋ dewu de. Aduŋ moo la kuu, m maŋ paree ɲiŋ na ka moo tooɲee, niŋ i ye kuu ke m be i too kumandi la m be a fo la i ye kaari. Bari niŋ meŋ pareeta fanaŋ, niŋ i be diyaamu la, i lafita m maa la, taa forumoo kono i ye m maa jee. Nte le mu Lansong Konkee ti. N wuluuta Kiyantankulaar de, m baluuta Ɲoomi Lamin ne, m be siiriŋ duniyaa arijana Finland. M be ali kontoŋ na baake, m be moolu bee kontoŋ na, m be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, mennu lafita Gambiya la saama la, m be Jombi Njaay ɲolu kontoŋ na Tankulaari, Kombo kono, m be Bakari Njaay ɲolu kontoŋ na Kiyamano Tankulaari, m be Mariama Dramé kontoŋ na, n na Kiyamani musoo Tankulaari, m be Binta Jaaju kontoŋ na Ɲoomi Lamin, m be n na Kiyamano, m be Dembo Sawo kontoŋ na, m be Karamoo Maroŋ kontoŋ na, aniŋ i la moolu bee, Sarane Jamme ɲolu, Sitanunku, aniŋ Majanko Sonko ɲolu, aniŋ Ɲoomi diŋolu muumeo bee, m be ali kontoŋ na, m be duwaa la ali ye, Karafa Jaaba ɲolu, m be i kontoŋ na Alibadaari. N naata le ka futa ali ma, m faamata diyaamoo le la, diyaamu jamaa be fo la, kuma manewolu bee be fo la, UDP-nkoolu ali sabari. UDP a ko wa, ali si a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Usain Dabo sabari, a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Mennu be neŋo kaŋ, i ko, ntolu le ka nendiroo ke. Mennu ko itolu, i lafita a je la UDP ye teyi, ali ŋa taa. M be kuma meŋ fo la ali ye, UDP-nkoolu ali ka, hani i ye ali neŋ ali tu jee. Nte Lansong Ko le ka diyaamu, nte Lansong Konkee. M mu Gambiya diŋo le ti, m maŋ fisaa moo ti, bari Gambiya diŋ fanaŋ maŋ fisaa nte ti. Bari m be meŋ fo la Gambiya diŋolu ye a ko wa, Faliŋo be ke la le de, a be ke la mennu ɲaa la, a be ke la wolu ɲaa la Gambia jaŋ ne, bari a te ke la ko Yaya Jammeh la faliŋo de. Niŋ meŋ wo meŋ, niŋ m be meŋ ke la a ke. Gambia la kodoo, niŋ meŋ be a domo la, a domo, a diyaata i ye ɲaameŋ ɲaama. Nte le ka diyaamu. Ntolu la jaŋ saayiŋ talaŋ naani tambita miniti 18. Gambia la talaŋ kiliŋ tambita miniti 18. Tiloo fele a be bo la jaŋ, ntolu la jaŋ. Gambia la talaŋ kiliŋ suutoo tambita miniti 18. Ntolu la jaŋ talaŋ naani tambita miniti 18, tiloo fele a be mala la. Alamaa Ala ye m bee so kayiroo la. Ali ŋa n na bankoo muta ŋa a dookuu. Adama Barrow a ko, Lansonkonkee le ka diyaamu, i maŋ ke nte jawoo ti. Meŋ ni kaloo ka a fo i ye, nte be diyaamu la fo ŋa faa. Biriŋ m be ite tambindi la ŋa diyaamoo meŋ ke, m maŋ wo ke ɲiŋ na. Because wo diyaamoo n ka tara bori la le, i be n nooma kumoo bee be fo la, ntolu ye karte wo le fayi n ye ite tambi. Yaya Jammeh niŋ kidoo le naata, bari n wulita le ŋa a bayi Gambia. Niŋ moolu ka a fo i ye ko, haa, moo kana, woto bo palaasoo to de. Aduŋ m be ɲiŋ fo la a muta, a muta, a bula le ka labaŋ. Adama ye dahaa moo mutoo la. Meŋ ni ka a fo i ye moo mutoo niŋ taa siita wolu ti taa. Nte le ka diyaamu i ye, Lansonkonkee. Yoo, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara Gambiyankoolu. Ɲiŋ bee mu Gambiya kuwo le ti. Adama, m be i yaamari la meŋ na hani bii wo le mu ɲiŋ ti, ite le taa mu Gambiya ti. Ite le mu Gambiya la president ti. Ŋa wo loŋ ne. Bari moolu be i bala, Adama, m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ. Nte maŋ a fo i ye la mennu be i bala de, bari m be Gambiya la saama le la. Niŋ i maŋ falindiroo ke a kuwa, i maŋ falindiroo ke a kuwa, Adama, a maŋ koyi de. Haa. Kodi ɲinilaa meŋ be i nooma, Adama, a siyaata le. Ntolu meŋ ye i tambindi, niŋ a tara ntolu lafita kodoolu la, tennuŋ, saayiŋ m be ɲafa-ɲafa la, nte bo la i bala, bari ntolu lafita Gambiya la. Tennuŋ ntolu mennu bataata Yaya Jammeh ko fo a ye n faa, tennuŋ nte bo la i bala waayi. Bari ntolu lafita Gambiya la. Mennu bota naŋ Yaya Jammeh, aniŋ mennu bota naŋ parti koteŋolu to, i ko ɲoo ye ali ŋa taa. I juubee, i ye a juubee. Mennu koota ke la feŋ ti. Mennu koota ke la feŋ ti. Foloo, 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 foloo. Jumaa le mu, meŋ be, wo kendiŋo meŋ be Amerika. I ye a buutee, i lafita a faa la. A koota te ke la feŋ ti. Biriŋ i ko i ye Adama Barrow le tomboŋ, a ko ate be bo la UDP le because fula joŋo le mu wo ti. Haa. I ye meŋ ke i la youth advisor ti. A ko fula joŋo le ti. A fo ntolu faŋo le ko kodi joo a ka taa joo la. Bari biriŋ i kaɲeeta a murumunta a maŋ feŋ ke noo Amerika, muŋ na a maŋ naa? Fabakary Badjie meŋ ko i ye a ke minister ti, Minister of Youth, Sport and Culture. Ale, a bota naŋ Amerika, a naata loo APRC ye, a maŋ kaɲee, a taata. I ye a kumandi, i naata i ye a ke minister ti. I maŋ lafi i la, wolu ye per diemoo taa i ye a dii i la musoolu la. Ka i tiɲaa rek, pour ka i tiɲaa rek. Nte te lafi la wo la, because ntolu ye i lafi le, niŋ i ye i diŋo wuluu, i buka lafi a ye faa, ite ye tara baluuriŋ. Ntolu ye feeroo bee le ke i la. Bari wolu mennu naata, wolu maŋ lafi i la saama la. Fabakary Tombong Jatta le, a ko i ye bankoo la kodoo bee suuɲaŋ, i maŋ dookuu ke noo. Sidi Njie le. Moolu loota i ye kumoo bee fo, ntolu ko yoo, ntolu la moo lemu. I ko kana ntolu le niŋ ite kuyandaa quoi. Ali ŋa taa, Ala kana n doodoo faa. Haa, Ala kana n doodoo faa. Haa, Ala kana n doodoo faa. Haa, moolu ka loo ka a fo i ye ko, i ka finti, i ka taama. Nte de UDP-nkoolu, ali la principle meŋ be ali bulu, ali kana i lamoyi moo la kuma la. Niŋ meŋ ye a loŋ ye naa UDP kaŋ, niŋ meŋ ye a loŋ kana kaŋ. UDP-nkoolu, ntolu be n na patiyo kono, moolu ye n neŋ ne meŋ diyaata i ye i be a fo la. Ali i bula jee. Niŋ meŋ lafita naa la ye naa meŋ bayi. Bari ntolu te moo sika la ŋa n na pulaanoolu faliŋ ite la pulaanoo ti. Niŋ meŋ ka wo miira i be i faŋ ne neenee la Gambia kono. UDP be looriŋ la structure meŋ kaŋ, moo te wo faliŋ noo la i bulu. Aduŋ UDP-nkoolu ye a neŋ meŋ kira, m be ali tentu la n na alifaalu, n na UDP alifaalu. Haa. Haa. Ali niŋ baara baake, Alamaa Ala ye ali joo. Alamaa Ala ye n na, m be fondinkewolu, Gambia fondinkewolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Suleymani Sawo, m be i tentu la, m be i jayi la, niŋ dipitewolu, Suleymani Sawo, m be i kontoŋ na. Mister Kasama, m be ali kontoŋ na. Mister Diba ɲolu, Opa ɲoome, m be ali kontoŋ na. Lamini Sise ɲolu, m be ali kontoŋ na, aniŋ n na UDP dipitewolu muumeo bee, aniŋ KKB Barrow niŋ Sadio S Dabo ɲolu, ka taa Yaya Menten Sanyang ɲolu, Honorable Mamadou Kante ɲolu, ka taa Honorable Fati Caam ɲolu, ka taa n na Bakau dipitewo Asan Caam, Asan Diba, Asan ɲolu, aniŋ ka taa n na Banjul dipitewolu, Asan Ture ɲolu, ka taa n na Banjul dipitewo, aniŋ dipitewolu meŋ bee be UDP bulu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. Nte le mu Lansonkonkee ti. Moolu juubee, mennu ko Adama te ke la feŋ ti. A ye ɲiŋ walla bari, Allahu akbar. Ntolu maŋ a fo i ye i bayi de. Bari niŋ wolu be i bala quoi, i te feŋ ne noo la fo ka kodoo kasa, nduŋ ɲiŋ kodoo, Yaya Jammeh la kodoolu meŋ taata. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, meŋ taata ŋa a bee loŋ ne, meŋ suuɲanta. Bari ite taa kiliŋ ne maŋ maabo. Kabiriŋ i siita sirankaŋ luŋ meŋ, duniyaa ye kodoo meŋ dii n na, aniŋ ɲiŋ COVID-19 kodoo, a bee be safeeriŋ moolu le buloo kono, a bee be jee. Ali ŋa taa, kuwolu be ke la. Alamaa m bee siimaa la. Bari hani niŋ n faata moolu be keeriŋ ne mennu ye wo kuwolu kalaŋo loŋ. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be biriŋ Koyina fo Kartong, m be a koto fuloo bee la, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be moolu bee tentu la, m be diyaamu la, ali bee jayi la, m be UDP bee tentu la, ali ye a kata. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la, Alamaa Ala ye n niŋ ali so saabu ɲimmaa la. M be n na Ibrahima Sabali kontoŋ na Spain, aniŋ n na moolu muumeo bee, aniŋ n na Gambia diŋolu muumeo bee. M be ali tentu la. Essa Kante, m be i kontoŋ na Italy, m barindiŋmaa aniŋ moo koteŋolu muumeo bee, aniŋ Gambia diŋolu meŋ be duniyaa fannaa bee la, n te moo bee too fo noo la. Komeŋ n naata finti le, mennu kamma i ka n neŋ, ali i bambaŋ neŋo la. Atolu be kodi ɲinoo la, nte lafita Gambia la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. Aduŋ m be a fo la ali ye Gambiyankoolu la quoi, ntolu moo te bo la naŋ duniyaa kono meŋ bi naa Gambia dookuu la ntolu koolaa. Diaspora, m be ali bee kontoŋ na, m be kontoŋ na Mandiŋ Dabo ɲolu, America, m be kontoŋ na Muhammadu ɲolu, Muhammadu, m be kontoŋ na n faamaa, m be kontoŋ na Lamini Silla ɲolu, m be ali kontoŋ na America bee, m be ali kontoŋ na Finland Kepta, Finland bee m be ali kontoŋ na, Keba Sabali niŋ a la family, Bob Touré niŋ a la family, Mbaya Cissé niŋ a la family, Sali Bojang a niŋ a la family, Sali Jammeh niŋ a la family, Mami Bajo niŋ a la family, Farimata Jete Kaba ɲolu niŋ i la family, Mamadou Bajo ɲolu niŋ i la family, ka taa Danjaŋ Fati ɲolu aniŋ Finland maalaŋolu muumeo bee. M be duwaa la fo Ala si n so kayiroo la, nte le mu Lansonkonkee ti. M be Kiyaŋ Tankulaari bee kontoŋ na, m be Ɲoomi Lameŋ bee kontoŋ na, m be Kiyaŋ Bankoo bee kontoŋ na, m be Ɲoomi Bankoo bee kontoŋ na, m be m baariŋ musoo kontoŋ na, Aja Mama Sonko, m be ali kontoŋ na, a niŋ a la tiimoo muumeo bee. M be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be Finland jaŋ, m be duwaa la ali ye. Jaatoo le maŋ saha baake, wo le ye a tinna kacaa ka talaa. Bari m be a fo la ali ye, ali niŋ baara, ntolu le taa mu Gambia ti, ali ŋa wuli ŋa Gambia dookuu. Meŋ be ka fo, takal tawaloo meŋ be ka fo, ali ŋa a bula. M be ali tentu la LRR-nkoolu, m be ali tentu la West Coast-nkoolu, m be ali tentu la KMC-nkoolu, Banjulunkoolu, North Bank-nkoolu, CRR South, CRR North, Basenkoolu, m be ali kontoŋ na, nte le mu Lansonkonkee ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la. Alamaa Ala ye n so saabu ɲimmaa. Moo wo moo rondiŋ, i ko Adama Barrow lafita wo la, wo mu i la right le ti. Bari Gambia, dookuwo te ke la Gambia. Adama be mansayaa la bii, sanji 10ŋo m bulata wo le kono. A la sanji 10 foloo m bulata wo le kono. Saayiŋ sanji luuloo tambita, kuu maŋ ke noo. M be sanji woorowuloo le kono. Saayiŋ muŋ ne be ke la? A tuta jee next 3 years. Gambiyankoolu, ali santo juubee. M maŋ Adama Barrow samba naŋ ɲiŋ kamma ko, ntolu le ye a tambindi, ŋa a samba naŋ a ye dookuwo le ke Gambia. M maŋ Adama Barrow samba naŋ wo kamma. M be ali kontoŋ na, m be baadiŋolu bee kontoŋ na, m be Gambia dookuulaalu bee kontoŋ na, Yama Sane, m be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na Aiso Sane ɲolu, m be ali kontoŋ na, m be UDP la militaŋolu bee kontoŋ na, N be n na chairmanoolu bee kontoŋ na aniŋ n na kansuloolu, n be i bee kontoŋ na, ali niŋ baara baake. Nte le mu Lansonkonkee ti. Kumoo meŋ be ka fo nte faŋo ma, n ka a moyi le. Bari a buka nte dimi, bari biriŋ nte be Yaa Adama Barrow, n be Yaya Jammeh kele la, kumoo meŋ fota ŋa a loŋ ne. Waatoo Adama Barrow, a ka ɲiŋ ne fo ko ntolu ɲoŋ kee kendoo te keeriŋ. Bari bii nte le mu a la moo fuuriŋ baalu ti. Bari moolu meŋ maŋ lafi a la saama la, i be kodoo tiɲaa la a ye, i be bankoo la kodoo domo la a ye. Wolu ka a yitandi a la ko Lansonkonkee ke to, nte buka Adama tooɲee de. Nte niŋ a ye meŋ fo n ka a ɲininkaa wolu la, banku dookuwo. Bari Adama, Ala la mansayaa doroŋ ne be labaŋ na. Feŋo bee be baŋ na fo ate la mansayaa. Ate le ye a fo. A ko, kullu man alayha fanin. Aduŋ be ɲiŋ fo la i ye ko, Adama, ɲininkaaroo miŋ a koteke le, m maŋ duwa i ye faa. N nene maŋ duwa i ye faa ɲiŋ mansayaa kono. N lafita le i ye bo jee ŋa naa i ɲininkaa kuu, moolu bee be tara siiriŋ. Yaya, ite Adama Barrow, Yaya Jammeh muta la Alkuraanoo le ti. Tanka, i ye a tanka le. Jee, moolu ka naa loo ka a fo i ye ko, ɲiŋ, meŋ diyaata i ye a ke, kaari arrest, meŋ diyaata a ke, bankoo kodoo domo, bankoo kodoo. Adama, i hakkiloo bo kodoo kaŋ. I hakkiloo loo kaŋ, billahi, n kalita Mansoo la meŋ ye nte dadaa, jallal waahidu. Adama. Gambiyankoolu, n be ali tentu la. N be n teeroolu niŋ kanintewolu bee kontoŋ na. N be n baadiŋolu bee kontoŋ na. N be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na. Ala baraka baake, Alamaa Ala ye n niŋ ali joo. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambiya. Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi duniyaa kono. N be Ɲoomi Lameŋ tentu la baake. N be Karamo Umaru niŋ a la tiimoolu bee tentu la. N be Honorable Umar Keba Mass tentu la, n baa Jayila aniŋ n baariŋ musoo, aniŋ n baariŋ Kemo Sise, aniŋ Farato, aniŋ Kemo Sise Finland. N be ali kontoŋ na, n be UDP diŋolu bee kontoŋ na, mennu be looriŋ UDP ye, n be ali bee kontoŋ na biriŋ diaspora fo Gambia kono. Nte de, nte buka a yitandi moolu niŋ meŋ ye a noo meŋ diyaata i daa ye a fo. Nte ye a kuwa, Gambia kuwa, ntolu maŋ expert ɲininkaa. Ntolu ye Gambia kanunte wo le ɲininkaa. Ntolu maŋ expert ɲininkaa. Aduŋ moo doolu niŋ Adama Barrow faŋo mu la Adama Barrow yaa nte, a ɲanta wolu bayi la le. Niŋ Adama Barrow mu moo doo bete kuwa, moo jamaa be jee a ɲanta wolu bayi la le. Niŋ a ka a la mansakundaa loo kuu, niŋ a maŋ i bayi doroŋ a te semboo soto, a te ke noo la feŋ ti a la mansakundaa. Because i buka kumoo fo a ye meŋ be keeriŋ. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Alamaa Ala ye n so saabu ɲimmaa la. Ala maŋ n bula la mantaabeŋ moolu kono. Ala maŋ n bula la kanta joŋolu kono. Alamaa bankoo yiriwaa la. Bari n be ɲiŋ fo la ali ye ko, nte Lansonkonkee, n be ali tentu la, n be Tip Top bee kontoŋ na, Mariama Sibo, n na Mariama Sibo, n be i kontoŋ na baake, n be ali bee tentu la, n be Tip Top nkoolu bee kontoŋ na, n be duwaa la ali ye fo Ala si n niŋ ali so kayiroo la, Ala si n niŋ ali so saabu ɲimmaa la. Emo, Mariama Sise, n be duwaa la i ye, Alamaa Ala ye i kanta. Haa. N be UDP la moolu bee kontoŋ na biriŋ diaspora, biriŋ Angleterre, fo America, fo Scandinavia, Idrissa Sagna ɲolu, ka taa Kamara Ba ɲolu, Kamara Ba n be i kontoŋ na baake i la platformoo kaŋ, aniŋ moolu bee, Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Lansonkonkee le naata ka ali kontoŋ. Yoo, n naata koteke Gambiyankoolu. Ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa n na bankoo dadaa. Adama Barrow a kuwa, mennu bee ka diyaamu i ye, ɲinnu mennu bee ka diyaamu be kodi ɲinoo le la. I ye kodoo meŋ tiɲaa, biriŋ 2021 karte, député karte fayoo la. I ye kodoo meŋ tiɲaa, he Adama. Adama, i ye kodoo meŋ tiɲaa siyaata de. Adama kuwa, i ye kodoo meŋ tiɲaa ɲiŋ député karte fayoo la, i ye kodoo meŋ tiɲaa ɲiŋ chairman karte fayoo la, i ye kodoo meŋ tiɲaa ɲiŋ kansuloo karte fayoo la, Adama, a siyaata. A ye muŋ ne bo kaŋ? Lopitaanoolu be jee, booroo maŋ soto, kuraŋo maŋ soto jee, jiyo maŋ soto, Gambia jii seniŋo maŋ soto. Ŋa moolu je ka faloo le siti koloŋo to, ka a bayi, ka a bayi, kana jii soto noo. Wo faŋo jii sotoo ka koleyaa. Adama Barrow, Gambiyanoolu konkoo maŋ bo Gambia. Gambiyanoolu la marisewolu bee tiɲaata. Feŋ maŋ soto Gambia. Communicationo maŋ beteyaa. Feŋo bee tiɲaata. I ka a fo i ye ɲiŋ. Moolu ka naa i buka kuma kesoo fo i ye. Adama, i keebaayaata le. Adama kana tara laariŋ i tuloo loo. Adama, wo mu president le ti, i be i dunta ɲaa ɲaameŋ, i funti ɲaa fanaa miira. Yaya Jammeh ye coup d'État ke luŋ meŋ, jatoo le ka kuma, jatoo le, bari a bi taa luŋ meŋ, a niŋ moo dantandiŋ ne taata. Pileenoo le ye i samba. Yaya Jammeh be taa State House luŋ meŋ, a niŋ moo meŋ taata jee, Ala koolaa moo maŋ a loŋ. Bari a be finti la State House kono luŋ meŋ a bi taa, hani a maŋ taa noo Kanilai faŋ. Hani a maŋ taa, Yaya Jammeh la motoolu, Yaya Jammeh la feŋolu, Yaya Jammeh ye feŋ wo feŋ soto, a bee kasaarata Gambia kono, nuŋ a kasaarata i la mansakundaa le kono. A bee be safeeriŋ moolu bulu, a yirikoo be moolu bulu. I maŋ Fabakary Tombong Jatta moyi, a ko i ye Yaya Jammeh la tractoolu waafi, i ye a la feŋolu bee waafi, bii maŋ a je a be deeriŋ, bayiri i ye a compensate wo dewolu le la puru ka a ke speaker ti, wo maŋ ntolu dewu de. Banku diŋo le mu Fabakary Tombong Jatta ti, komi i maŋ ke foroo le ti, Fabakary ɲolu maŋ foroyaa le ke. I ko ka ntolu le ɲaawali, a ko. I ko ka ntolu le ɲaawali Gambia diŋolu, a ko. A maŋ nte dewu de. Because nte maŋ lafi palaasi la i bulu, nte te lafi la palaasi la. Gambia diŋolu bee fele, ali ali tuloo loo. I ye nte kumandi le biriŋ janniŋ i be NPP loo la. Kumoo meŋ fota ɲaa siyaata. Bari nte ŋa Ala le muta, nte le fuwaariyaata tubaabuduu taalaa bee ti. Bari moo maŋ kontaani nte ti de. Aduŋ nte laariŋ, biriŋ nte dunta tubaabuduu jaŋ, m be n na buŋolu le kono. Ŋa laa moolu la buŋo la, a maŋ tambi siiɲaa saba naani la. N taata ŋa asylumoolu dundi, i ye n na buŋo dii n na, wo niŋ bii teema, nte be n na buŋo le kono tubaabuduu. N na buŋo. Moo buka n daaɲini. Tubaabuduu jaŋ moo te a fo la nte le ka laa n daaɲini, n nene ka laa n daaɲini le lookuŋ. Tili saba, a maŋ ke, a nene maŋ ke. Hani m biteeyaa waatoo luŋ nte maŋ a je, n niŋ n na domoroo le ka taa. Woto, niŋ meŋ ko nte maŋ soofaa, nte ŋa bo Gambia. Millions of kilometres le be jaŋ n niŋ Gambia teema. Ŋa duniyaa bee taama, ŋa taama fo ŋa naa duŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Ali ka loo, ali maŋ nte loŋ ka a fo ɲoo ye ko wo maŋ feŋ nafaa, fo ite ka a fo kendiŋo ɲiŋ ye ko Lansonkoŋ-Kyei, a maŋ Makati bayi. Nte ŋa wuluu kiyantankulaari. N taata siiɲoo miŋ lameŋ, n naata tubaabuduu fiŋilaa ɲe, duniyaa danta daameŋ. Ntolu la talaŋ kiliŋ, atolu la 12, janniŋ ali la 12 be sii la suutoo, wo ka a tara ntolu ŋa subaa sali Fiŋilandi jaŋ bii. Nte ŋa subaa sali bii, talaŋ 2 tambita miniti 20, subaa. M be jaŋ meŋ to tiloo bota, ntolu la jaŋ saayiŋ, talaŋ 4 tambita miniti, talaŋ 5 dasita miniti 30, atolu yaa, talaŋ 2 dasita miniti 20, ali yaa, a dasita miniti 24. Talaŋ 2. Ntolu la jaŋ tiloo fele a be mala la, talaŋ 5 tambita, talaŋ 5 dasita miniti 24. Ite ka a fo, ite ka loo ka i daa yele, i ka a fo moo ye ko, ite le barakata Lansonkoŋ-Kyei, hani i la wuloo le barakata a ti. Ŋa taa nte niŋ ite, nte ŋa bo ɲoomi kono, ŋa naa ŋa koridaa sambiri kaama, kombo kono, n faa maŋ jee loŋ, n baa maŋ jee loŋ, ŋa buŋo loo jee, fo n ka moolu daaɲini, ŋa lampoolu ke jee, ŋa feŋolu ke jee. Ite ko nte maŋ baraka, alhamdulillahi rabbil alamin. Bari m be meŋ fo la i ye, Adama ko, meŋ niŋ ka i sukusuku moo mutoo la, meŋ niŋ ka i sukusuku ɲiŋ ke, i kiliŋ te jee meŋ lafita i la. Nte le lafita i la, waatoo a be wuleeriŋ ko dimbaa. Ala faŋo ye a fo Alkuraanoo kono le, a ko, "Qulil haqqi walaw kana murra." I si tooɲaa fo hani a kuniyaata ko kaanoo, a wuleeta ko dimbaa. Adama, Adama, nte mu loolaa baa le ti ite ye. Niŋ bii moolu ka n ne, m maŋ palaasi ɲini i bulu, m maŋ feŋ ɲini i bulu, moolu ka n ne ka a fo i ye Lansonkoŋ-Kyei ye taŋ, meŋ benta i ma a ke. Nte maŋ yaakaari feŋ na Ala koolaa de. Meŋ niŋ ko Adama Barrow UDP le ye jamfaa, m bee bi taa la, ali ŋa taa. Wolu la right le mu wo ti, i ye wo fo. Bari Ala la right a be meŋ ke la, Ala ye wo loŋ ne, ka niŋ fisiriwaloo nte. M be ali tentu la, m be ali jayi la, Alhaji Mamadou Sane, m be i kontoŋ na baake, Alhaji Amadou Sane, m be i kontoŋ na, Kemesen Jammeh, m be ali kontoŋ na, Ibrahima Diba, Karimu Touré ɲolu, m be ali kontoŋ na baake, Karafa Sonko, Mamadou Sabally, Honorable campaign manager Mamadou Sabally, aniŋ Ramu Sabally, aniŋ ŋa la moolu bee muumewo bee, m be ali tentu la, m be ali jayi la, Busumbala bee, Kadi Bojang, m be kontoŋ na, Kombo Sabi Jinko meŋ be siiriŋ, Kadi Bo, m be kontoŋ na baake, aniŋ Kadi Yaabu Busumbala. M be ali kontoŋ na, m be Birikama saatewo bee kontoŋ na, m be Gambia bee kontoŋ na, nte le mu Lansonkoŋ ti, ka naa kafuta ali ma ka ali kontoŋ. I ka a fo Sidi Njai naata missionoo la. Moo dewuriŋo ka kuwo bee le ke, Ala ka a lookindi daameŋ. Bari Sidi Njai ɲolu la kiitiyo be laariŋ ne. I bulata kiitii doo kono. Fabakary Tombong Jatta ɲolu la kiitiyo be laariŋ ne. I bula Ala wo maarii, Ala kana kiliŋ fo ali kono. Mansakundaa kendoo bi naa Gambia. Moolu la constitutionoo meŋ ŋa miliyoŋ jelu na constitutionoo kono, ŋa duŋ jelu le duŋ jee. Dalasoo 100 000, wo miliyoŋ jelu ŋa wolu duŋ na constitution kono. Adama Barrow meŋ ko i ye constitution kutoo dadaa pour Gambia be baluu la meŋ na. I ko a ye hani a fayi, a wo bankoo la constitutionoo tiɲaa. Bari wo Adama la, wo bankoo la constitutionoo Adama ko a, m be kiitindi la wo le la, hani m maŋ tara baluuriŋ na bankoo bee, hani m faata m be kiitindi la wo le la. Haa, m be ali tentu la Gambiyanoolu, m be ali jayi la, niŋ i ka a fo, moolu ka a fo ko, bari tooɲaa, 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 hadamadiŋo ka konnanteyaa le. Ousainou Darboe le Adama Barrow jamfa. UDP le Adama Barrow jamfa. Ŋa muŋ ne ke, ali naa riisinoo fee, ŋa muŋ ne ke? Ousainou Darboe ye muŋ ne ke? Moolu ka loo, n duŋ be ali yaamari la, atolu meŋ mu n na ɲaatoŋolu, mennu ka a fo ali ye ko, haa, ali ŋa UDP la fenkoo faliŋ. UDP la, wolu la strategy, moo te wo faliŋ noo la, UDP ye i la kuwolu dadaa le, ye i la five agenda dadaa le, moo te a tiɲaa noo la, aduŋ atolu meŋ ŋa ali tambindi, i be a fo la ali ye tendinte, ali si ali hakkiloo tu. UDP meŋ wo meŋ niŋ i ye i tooɲee, i ye i tooɲee, niŋ i bota i la patiyo kono, i la constitution right le, i ye tanko moo dintee ti. Bari niŋ i bota jee, Darboe la kuu to. Niŋ i ye n tiɲaa, Ala ka n sawoo loo i ma le. UDP moo, wo diŋo te soto la, i ye bo la UDP. I le, mennu ko i ye UDP, i ye i bonto. I ye n bandane le, i taata Adama, biriŋ a député le baŋ, biriŋ a direct le baŋ, biriŋ a perm secretary i le. M be ali ɲininkaa la i le, i ye i bee samba foreign service, moo te muru la State House koteke. I ye a bee samba foreign service, i maŋ tara kuu la jee, i be jomoliŋ jee, nte Lansonkonkeyaa ko a. Moo doo le kumoo ki n ɲe naŋ, a ko a ka diyaamu nte le, a ko, nte maŋ feŋ nafaa, a ko nte Lansonkonke maŋ feŋ nafaa, bari ali a fo a ye ko, Lansonkonke ka a la feŋ nafaa baliyaa, wo meeta toora, nte ka politikoo le fo, n ko, ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa Gambia dadaa. Nte maŋ feŋ nafaa wo, n maŋ feŋ nafaa n faŋ ye wo, bari nte ko ali ŋa Gambia dadaa. Ali ŋa Gambia dadaa. Bari niŋ i lafita m maa la, naa public i ye m maa, n te i too fo la de, n te kuma fo la i ma de, n te kuu kote. Bari n si a yitandi i la ko, nte loota Adama Barrow ye waatoo meŋ na quoi, nte nana meeta i too moyi fo 2021. Adama Barrow, nte niŋ a ka diyaamu le, ali loŋ ne jumaa, nte maŋ suula feŋ na Gambia mansakundaa bulu. Dalasoo, nte ŋa dokoolu soto le, ŋa baari musoolu soto, baari doko kewolu, ŋa moolu soto, mennu be nte maakoyi la, ŋa baadiŋolu soto. Hani nte maŋ a soto, hani nte maŋ baraka. Bari nte ŋa moo barakamaalu kuluu le, n ye i topatoo, wolu si nte maakoyi noo le. Bari nte maŋ hakiloo loo mansakundaa la kodi kaŋ de. Mennu ka loo ka a fo ko, ŋa Lansonkonke moo fuuriŋo le, nte fuuta le haa. Bari Adama Barrow ye a loŋ ne bii le ŋa tolu be wo fo la, waati tolu meŋ ka a te ke la feŋ ti. Ka a fo Adama ye ko Lansonkonke maŋ feŋ kata. Kendiŋo ye message ki n ɲe naŋ kunuŋ. A ko, kaari, i la wuloo le be, i la wuloo wo le fisaata Lansonkonke ti, n jeleta. N ko a ye taa Kiyaŋ Tankulaari saatewo kono, i ye i ɲininkaa jumaa le mu Lansonkonke ti. Taa Ɲoomi Lamin saatewo kono, i ye i ɲininkaa jumaa le mu Lansonkonke ti. Munaŋ a baa mu jumaa le ti, a faa mu jumaa le ti, a wuluuta mintoo le, bari a meenta mintoo le, a faa bota mintoo le, a faa baa bota mintoo le. Ate baa bota miŋ. Wo le ye a tinna m be meŋ fo la ali ye, ali nendiroo bula, ali ŋa n dahaa nendiroo la, politikoo maŋ futa ɲiŋ to. Politikoo maŋ futa nendiroo to. Aduŋ m be ɲiŋ fo la ali ye, n kalita Alikuraanoo la, mansa daaloo, atolu meŋ be ka n neŋ, mennu ye n neŋ, meŋ keta i la ali maŋ a loŋ, bari ali be a je la le. N na wuloo be ali bee kiŋ na, n na jatoo be ali bee kiŋo, a be doolu kaŋo le kati la faŋ. N na jatoo, mennu ka n neŋ a ko wa. N na jatoo be ali bee, ali too te fo la koteke. Atolu niŋ Adama Barrow ye a loŋ ko meŋ be ali bulu a kuwa, a be ali bee bayi la kew. Bari i ye a loŋ, ka a fo a ye wo ka diyaa a ye baake. Bari Adama Barrow, n kalita Alkuraanoo la, moolu be kuu kele la a kuwa. Moolu be i nooma, i be nimisandi kele la a kuwa. Janniŋ duniyaa be baŋ na, hani meŋ keta Firawuna la, a te kele la. Nte le ka a fo, nte le Nsonkoŋ. Nte te nimisandi la, because nte ŋa palaasoo le ɲika ŋa a dii i la. Ŋa n taroo le bo. N bataata, n bataata, n toorata i ye. I ka nte kumandi le, niŋ i ka diyaamu, niŋ n na teeroolu ka diyaamu, laŋ ali m maakoyi, aduŋ n ka a ke le. Niŋ bii i kana a fo nte ye ko m maŋ i neŋ, n te i neŋ na, n nana te moo neŋ na, n ka a fo le tooɲaa m be wo le fo la, niŋ a kuyaata meŋ ye, i be a fo la i ye kaari muta, kaari muta, moolu muta de. Moolu muta, kana i daa moo mutoo la de. I la moolu kii, i ye moolu muta, a bula moolu nooma i ye i muta. A muta, a muta, a bula le Kalabaŋ. M be ali tentu la, m be ali jayi la, UDP-nkoolu ali niŋ baara baake, UDP-nkoolu ali niŋ baara ka bo Koyina, Woyina Kartong. M be ali kontoŋ na m baamaa, Mama Makalo, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na m baamaa, Mama Makalo, m be ali kontoŋ na ɲaani bee, Mariama Sibo ye a la Tankoŋ Jalo Badibu, Farafeɲe, Fatou Jammeh ɲolu, Arafandiŋ ɲolu, m be ali kontoŋ na ML Diba ɲolu, m baari musoo, Binta Suware ɲolu, ali niŋ baara Badibu bee, Mamala kundankoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Nte le mu Lansonkoŋ Key. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Adama ko, Lansonkoŋ Key ko, a be yaamari la baake. Adama Barrow a kuwa, ntolu le ye karitewo fayi i ye. Meŋ ni kaloo ka a fo i ye ko UDP te UDP, niŋ i ye UDP neŋ, Adama i maŋ ɲaŋ na ka UDP neŋ. Mandinkoolu ko niŋ i takita i boyita i sanoo tomboŋ, kana taa, i taki dulaa jiibee Adama. Adama ko, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i kana ɲina. A si ke mistake o ti, bari i kana i faŋ ɲinandi. Hadamadiŋo la ɲinoo maŋ feeyaa de. Saana moo meŋ niŋ i faata Yaya Jammeh ko a be moolu meŋ faa la, i ye i tambindi, i ye karitewo fayi i ye. I kaɲeeta within, ite kaɲeeta 2016, 2017, i ko Fabakary Tombong Jatta ɲolu naata i nooma. I loota moolu teema i ye a fo ko i ye Ousainou Darboe bayi, aduŋ i maŋ naa bayi, i ye i bayi le, i ye Lamin Dambin Duba bayi, i ye Fakeba Koli ɲolu bayi, i ye moolu bee bayi, aduŋ moo meŋ faata ite, Gambia diŋolu be ɲiŋ patiyeloo la, moo meŋ faata, a siyaata baake. Ala naata wo harijewo bee dii itelu la. Adama, n na juloo te tulee la. Niŋ meŋ ka a fo i ye ko niŋ i kanata, niŋ karitewo fayita, i bi naa sii la Manka Mankunda, ka a kala a miira ko ite be sii la Manka Mankunda le. Yaya Jammeh mu kee kende baa le ti. Bari Yaya be bori la luŋ meŋ a ko, Adama, wo luŋ koleyaata de. Militeerolu duŋ, i ye siloo muta le biriŋ tongo. Militeeri te i kanta la de. Nte Lansonkoŋ Key le ka a fo. Nte niŋ i kaaɲanta Gambia le, hani nte faata, moolu le be tu la Gambia, mennu be looriŋ ɲiŋ kuwo te bo la i kono. Aduŋ a kayitoo bee be safeeriŋ i bulu. TRRC mi naa, commissionoo mi naa, commissionoo le foloo be ke la meŋ ye a loŋ a be kileyaa la. Meŋ ni ka a fo i ye ko UDP-nkoolu, wo lelu beteŋ, beteŋ, a luŋo mi naa koteke, a be ke la moolu ɲaa, hani a maŋ ke nte ɲaa la. Wallahi, n kalita Ala la, Gambiyankoolu, ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa. UDP-nkoolu, ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa. M be UDP-nkoolu tentu la, Mama Kandeh m be i tentu la, Musa Ali Bacili m be i tentu la, because i ye Talib endorse le, i ye UDP la moolu endorse. Adama, i si ɲiŋ loŋ ko i ye kodoo meŋ ke Gambia la kampeeɲoo la, ɲiŋ kampeeɲoo ka bo dipitee karte fayoo la, wo ye naa ɲiŋ kansul karte fayoo la, i ye kodoo meŋ duŋ jee, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Bari i buka i la kodi duŋ jee de, bankoo la kodoo, i ka wo le duŋ jee. Bari Adama, n kalita Ala la, mansoo meŋ ye n daa, jul jalaali wala kiraami, kalaka samawaati wal ardi. Allahu akbar. I be a loŋ na wo le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke ite ti. Hani, wo maŋ ke ite ti. Ka a fo ŋa kaari bondi jee, ŋa kaari se jee, wo Ala, moo buka wo bondi jee. Mennu bee ka diyaamu i ye, i ye mennu bee sikandi ko kana i ke maakoyi la, kiliŋ te jee meŋ ye i kanu. I maŋ moolu moyi i be a fo la i ye ko, n na fenkoo be teŋ ne, n na fenkoo be teŋ ne, n na fenkoo be teŋ ne, n na Adama ko wa. Adama, hadamadiŋo le mu ti i kuŋo taamandi baŋ? Adama, Gambia president mu ite le ti. Ite le mu Gambia la president ti, a kuyaata meŋ ye, a diyaata meŋ ye. Adama, kana i faŋ tu moolu ye turoobuloo kono. Ite ɲanta Ala tentu la baake. Adama, ite ɲanta Ala tentu la baake. Aduŋ niŋ moo ko a be i bula la seetaanoo daa, i ɲanta bori la le. Mennu bee ka diyaamu i ye, kiliŋ maŋ i nafaa jee, kiliŋ te i maakoyi la jee. A bee be a la jiboo le fee. Nte Lansonkonkee le ka diyaamu. Ousainou Darboe, i niŋ baara baake, Darboe kundankoolu, ali niŋ baara, because ntolu le Ousainou bula ɲiŋ kono. Mennu ka a fo Ousainou niŋ Adama Barrow jamfaa, a be ali niŋ Ala teema, ali niŋ kiilaa. I ye a loŋ Ala wo buka a maabo de. Ala, atolu le ka denda, ali taa, Ala niŋ wo be meŋ ke la, a ka Ala kuwo le ke. Hadamadiŋo ka hadamadiŋyaa le ke, bari Ala ka Ala kuwo le ke. Ali ko Adama Barrow ye ko, i be dipiteyaa, i be kaɲee la le, because karte fayoo meŋ keta, president karte fayoo, a keta meŋ ti, a keta moolu ye faŋ ke feŋ ti, i maŋ ke meŋ ti. Bari i maŋ a je biriŋ dipite karte fayoo naata, Gambiyanoolu pareeta. Aduŋ dipite karte fayoo bota jee, kansuloo karte fayoo naata, Gambiyanoolu pareeta. Wo le fanaŋ dangerous ta. Bari Kiyamani niŋ meyoo karte fayoo, wo le saŋarata a bee ti. Adama, ntolu meete jawu, ite le be kuu wo kuu niŋ be laariŋ i kaŋ, i faŋo le be a laa la i faŋ kaŋ. Bari mennu ka i neenee, haa, UDP mu jawoolu ti, ite le mu ntolu jawoo ti, n ka moolu moyi kaloo ka a fo ko UDP be Adama jamfaa la, bari ali ŋa taa. Mennu ka i kumandi, i la fenkoo keta, Ala maŋ ke mansa fula ti, julu jalaali wolu kiraamin. Meŋ ye saŋo dadaa, naata bankoo dadaa. Moo buka wo feere. Bari ŋa taa, m be a fo la ali ye UDP nkoolu, ali sabari. Gambiya diŋo la, m be Gambiya diŋo bee le la general. Ali sabari. Niŋ a diyaata Ala ye, Gambiya, Ala be a la kiitiyo tee la. I ye a loŋ moolu ka a fo, haa, Ala be a ke la, n faŋo le be wuli la, hani n wulita niŋ Ala maŋ pare. Bari Ala ye n na kori daa je le, a ye n na bataa daa je, a ye n na loo daa je. Ali ŋa taa. Ala ko, ate niŋ fisiriwaloo nte, nduŋ a niŋ jamfantuŋo nte. Nte Lansonkonkee le ka a fo. Bari, mennu kaloo ka a fo UDP leŋ Adama jamfaa, n ko wo lelu niŋ a be dookuwo la, ali ŋa taa. Ali ŋa n buloo laa Ala ye. Wo doroŋ ne mansoo ko ŋa a daani. A be a bulu le, a jamaa, ate maŋ suula a la, a te a domo la. Woto ali ntolu ye a daani, n suulata meŋ na, a ye n suu a la jee. Kalaka samawati wal ardi. Adama, ntolu ye, nte Lansonkonkee, mennu ka n kumandi ka n neyi, i ka a fo i ko a be teŋ na, a be teŋ na, a buka n dimi. A buka n dimi because nte ŋa n na makatoo bayi ite ye ne. Luŋ sotota moolu ka n kumandi jee ne, ka n baa neŋ, ka n faa neŋ. N ko i ye hani ali maŋ lafi, m be a fo Adama Barrow, m be a kaɲandi la. Bari ite Adama Barrow maŋ a je wo moolu mennu, Seedy Njie, Fabakary Tombong Jatta, Seedy Njie n ko wo labanta kuwolu kono le. Mandinkoolu ka a manda finkinte la jooni moo moo, biriŋ Adama Barrow, biriŋ moolu kitita ɲoo la, Yaya Jammeh maŋ a laa be, Yaya keta, ŋa Seedy Njie muta ka ŋa a ke n na information minister. Wo loo kiita walla, a maŋ tambi 2, 3 weeks, wala mansayaa banta, wala dipiteyaa banta. Biriŋ wo taata a jiibee ko chance te n bulu, bati ŋa muru naŋ.